আসমানি কোনো বন্দরে অজানা চোখ পড়লো যে তোর চোখে, বোবা কথাগুলো আজ ঠোঁটে, তোর হাতে রেখে হাত পা বাড়ায়। ঠিক এভাবে গল্প তোর দু চোখে রেখে চোখ, ঠিক এভাবে গল্প তোর দু চোখে রেখে চোখ। এই মরশুমে শুধু তো আমার গল্প, এই মরশুমে শুধু তো আমার গল্প। বারে বারে ফিরে যাচ্ছি তাই, তোকে ছাড়া কোনো রাস্তা নাই। তোর আবদারে খুনসুটি 12 মাস একসাথে দেব অঞ্জলি, শাড়ি ছুঁয়ে যাবে পাঞ্জাবি, মেঘ রোদ্দুর হয়ে যাবে নাজেহাল। শুরু এভাবে প্রেম সফর, সাক্ষী থাকুক এই শহর। শুরু এভাবে প্রেম সফর, সাথী থাকো এ শহর। এই মরশুমে শুধু তো আমার গল্প, এই মরশুমে শুধু তো আমার গল্প, এই মরশুমে শুধু তো আমার গল্প। रंग सारे गुलाबी चुनरिया रे, रंग सारे गुलाबी चुनरिया रे, मोहे मारे नजरिया सावरिया रे, मोहे मारे नजरिया सावरिया रे।
शगना दा चढ़िया आओ सखियों नी बेड़ा सजिया हाँ मेरा सजना मिलिया सजना मिलन वधाइयां नी सजन डोली लैके आना नी वेड़ा सजिया मेरा सजना मिलिया सजना मिलिया सजना मिलिया वो बिन शगना दा चढ़िया आओ सखियों नी वेड़ा सजिया हाँ मेरा सजना मिलिया सजना मिलन वधाइयां नी सजन डोली लैके आना नी मेरा सजना टोलना वे रंजन माही टोलना वे हीर जोगनी टोलना वे टोलना तू मेरा नसीबा टोलना वे टोलना मैं जुगनी तेरी टोलना जावा ना मैं बिन शहनाइया सतरंगी रूबाइया सुना जा तू अर जाइया जावा ना मैं बिन शहनाइया सतरंगी रूबाइया सुना जा तू अर जाइया शामिया ना सजावा डोली लैके मैं आवा आतिशबाजी करा के तेनू लैके मैं जावा তোর কি যে মন খোঁজে বল না আমায় তোর চোখে চোখ রেখে সন্ধে নামায় আমাদের দুজনের আলাপ হয় একটা কোচিং সেন্টারের মাধ্যমে। তারপর ধীরে ধীরে আমরা 6 বছর একসাথে রিলেশনে ছিলাম। 6 বছর পথ চলার পর আমরা দুজনে ডিসাইড করি যে এবার বিয়েটা করা যেতে পারে। তো 2014 আমাদের বিয়ে হয়। তো বিয়ের পথ চলাটা আমার ভালোই, খুব একটা খারাপ নয়। বিয়ের প্রথম দিকটাতে একটু স্ট্রাগল ছিল, দাদাকে ছেড়ে বেশিরভাগ সময়টা আমাকে থাকতে হয়েছে। তো কিছুদিন আমরা আলাদা থাকি, তারপর আমাদের লাইফটা স্মুথলি কাটতে সুন্দরভাবে। আমার হাজব্যান্ডে সে খুব মজার মানুষ, মানে সব কিছুতেই আমাকে পারমিশন দেয়, কোনো কিছুতে বাধা নেই, আমাকে সব কিছু সাপোর্ট করে, যেটাই করতে চাই সেটাতেই আমাকে সাপোর্ট করে আর খুব আন্ডারস্ট্যান্ডিং। Journey has been good, but it's very important is in post-marriage, what one does not understand is the pre to post transition, where in pre one is very much inclined to the single hood, bachelor hood,
He knows how to lead his own life. Doesn't care about anybody in the world. Doesn't think about anything in the world. But when it comes to post-marriage, I think it becomes a complete 360-degree opposite of what you think. You are bound with expectations. You are bound with responsibilities. You have a lot to do. Each step you think through or you do or you take action upon is looked upon, judged upon, and you go ahead. And what is very, very important for us as a couple is, I think I have learned a lot. Now I know how to manage things very important in post-marriage. And this is not just for me but for everyone. That you need to know how to manage things. Otherwise you are in a big problem. You are in a problem with your own family, you are in a problem with your in-laws. Because both of them have different set of expectations. And nobody is wrong. Nobody is right. Both are right. But everybody has their own way of thinking, own culture. I think very important is the culture shock. If both of us were from two different cultures or two different thought process of upbringing, that made lot of difference when we see marriage as a whole. My way of thinking is completely different. Her way of thinking is completely different. But yet we are together. Yet we are trying to make each other happy. Obviously, we do fight, we do quarrel. That does not mean we are super happy couple, nothing like that. There is nothing called a super happy couple. That's a myth. That's not fact, that's myth. So if you have to understand this, probably you'll have to get married. If you don't want to understand it, don't get married, but you will never know this. I always had this fear, how will my wife be? Will she be able to cook good? She can cook marvelous. I think I always keep telling her, when we grow old, we will set up a kachori shop or egg roll shop or some other shop. Something that we can do, like something both of us love. She loves to cook, she has that passion. I love to eat, I have that passion. Both of us know what is good food. That is where we connect. I think very, very important for each and every person, and especially for men. Your way to a man's heart is through his stomach. I think that's all.